fi eisiau sôn am profiad nath digwydd I fi cwpl misoedd yn ôl. Es i'n feiral. Wythnos amazing yn maes fi. Na. Okay, good. Dyma fe. I'd like to offer this up as a suggestion with the option of a hard border. Dyma beth o'n i'n cynnig. Chi'n gallu gweld, mae gyd o'r genhedlaeth Celtic yn unigol fel un, a Lloegr, not in the gang. Right? Fi'n credu ni gyd yn gallu cytuno, tweet, eitha shit. Ha, mae Lloegr yn shit, achos mae fe'n llawn sais. Ha, rugby, whatever. Nes I tweeto fe, anghofio amdano fe, es I gysgu, a wedyn dros nos, ath y byd ar tân. 16.7 thousand likes. Oedd pobl yn hoffi'r tweet. Oedd pobl yn caru Eleri. Fi'n political genius. Galiza, called, we won the fucking... Lle mae Galiza? Pwy yw Galiza? Stim ots. Nes I datrys Brexit. Un tweet. Dyma beth oedd y retweeters yn gwed. Oedd ddim yn gret. O'n I heb clywed am y term ethno-nationalism o'r blaen. So nes I googlo fe. Okay, so basically mae ethno-nationalism mae fe'n cred bod y pobl gwyn byw yn gwledydd hanesyddol yn gwyn, pobl di byw yn gwledydd, O'n I ddim yn meddwl hwnna. Mae fe'n nuts. Es I o arwr gwleidyddol I darling yr alt-right mewn prynhawn. On the upside, nes I ddwblu amount o ddilynwyr o dda fi. On the downside, rhan mwy o nhw, Nazis. Doedd pobl dechrau danfon negeseuon ato fi yn gwybod, hei, Eleri, ti'n gwybod, y banner yn y map na, mae hwnna'n symbol Nazis. Y bit na canol. Be? O'n I literally just meddwl swirls o nhw. Be sy'n nefarious amdano swirls? A wedyn, nath un fascist mental postio hwn ar wal fi. Reminds me of the good old days. Oh yeah, the good old days of 500 AD. Lle oedd pawb yn parchus. Pobl oedd yn just rhedeg rownd dy croen anifeiliaid ar dics nhw a just piss ar wynebau nhw. Dyma'r cynlleiad. Nes I o ymdrech, nes I rhoi mewn yr tweet ma. Dyma'r tweet. Ti'n gweld e? Mae hwnna mor embarrassing. Mae'r grammatical error na yn fy marn I yn wath na'r neges sylfaenol o pro-ethno-nationalism. Okay? Mae fe'n wath. Ond bai fi oedd e, guys, bai fi oedd e. Achos o'n I eisiau mynd yn viral. Ond o'n I eisiau fe trwy llun fel hwn. Dyna fi. Ond wedyn nath yna digwydd. Wymff! Drach ar hwnna. Actually, fi'n credu, mae hwnna'n trosad eitha neis amdano Twitter. Hei, ti'n credu ti'n successful? Boom, ti'n fucking Nazi!